Ini adalah alternatif terbaik untuk kita yang modal kecil, namun kita bingung mau usaha apa. Sebaiknya sahabat kicau, selain kita mikat burung, kita bisa bisnis inlak. Makanya saya coba buat bisnis untuk jual beli burung itu sebagai ladang. Jadi selain hobi, kita bisa menghasilkan uang dengan memikat burung. Ini adalah hasil pikatan kita selama ini, dan semoga solusi jadi semoga solusi ini yang saya berikan untuk teman-teman sangat bermanfaat untuk teman-teman yang hobi mikat burung dan bingung buat usaha apa sih yang bisa memadahi kita agar bisa menunjang ekonomi kita. Makanya kita coba bikin usaha bisnis burung. Jadi bukan hanya sekedar kita mikat-mikat burung di alam liar, jadi kita bisa menghasilkan uang dari hasil pikatan kita. Oke, sahabat kicau, mohon subscribe, like video kami bila apa yang kami lakukan ini bermanfaat untuk teman-teman semua. Semoga bermanfaat apa yang kami berikan ini untuk teman-teman semua. Mikat burung itu bisa menghasilkan uang. Ini adalah hasil pikatan kita selama ini. Dan semoga apa yang kami lakukan ini bermanfaat untuk teman-teman yang bingung buat usaha apa sih yang bisa menghasilkan uang di dunia kicau, dunia burung. Makanya ini kita coba paparkan untuk teman-teman semua yang bingung. Jadi dengan modal kecil kita bisa kembangkan. Ini adalah hasil pikatan kita untuk teman-teman yang bingung buat usaha, apalagi di masa pandemik seperti ini. Usaha apa sih yang mungkin dengan modal sedikit bisa menghasilkan untung yang besar. Saya sarankan untuk teman-teman yang hobi dan senang untuk memikat burung, ini adalah hasil pikatan kita, dan semoga apa yang kami berikan ini bermanfaat untuk teman-teman. Dan ini adalah salah satu burung rio-rio yang paling unik berparuh bengkok yang kita temukan di alam liar. Oke teman-teman, ini adalah burung rio-rio berparuh bengkok. Selain kita mikat burung, kita dapat burung yang unik ini dan aneh di antara burung yang lain. Jadi ini adalah burung yang paling unik. Salah satu solusi untuk teman-teman yang kebingungan buat usaha apa sih yang paling tidak kita menggunakan dengan modal sedikit namun hasil yang besar. Apalagi kita selain kita bisnis dapat menghasilkan uang, hobi kita tersalurkan di sini. Jadi untuk teman-teman saya sarankan bukan hanya sekadar memikat, namun kita bisa jadikan ajang sebagai ladang bisnis dengan memikat burung. Makanya untuk teman-teman semua saya sarankan untuk kita dengan modal kecil, penghasilan yang besar, dengan teman-teman kebingungan. Ini adalah burung pikatan hasil hutan yang bergerombol di alamnya, jadi mudah kita memikat. Ini adalah solusi untuk Sulawesi.
hari ini kita akan packing burung untuk pengiriman, untuk penjualan burung. Kita akan packing burung dan untuk pengiriman burung Rio Sulawesi. Hari ini packing burung untuk pengiriman. Jadi kita akan packing burung untuk pengiriman burung. Jadi hasil tangkapan kita, hasil pikatan kita akan jual ke pengepul yang ada. Oke, ikuti perjalanan kami. Jadi hari ini setelah kita capek mengikat burung selama ini, sekarang adalah waktunya untuk penjualan burung kita. Setelah kita rawat burung beberapa hari, dan sekarang saatnya untuk penjualan burung. Jadi ini teman-teman, saya sarankan yang kebingungan buat usaha apa sih, saatnya kita packing burung. Hari ini kita melakukan pengiriman burung untuk melakukan penjualan ke kota. Oke, terima kasih dan
senang dengan usaha kami, mohon like dan subscribe, komentar. Apabila teman-teman minat bisnis dengan kami, bisa komentar di bawah dan tonton video kami sampai habis. Jadi kita packing, jadi satu kotak ini sahabat kicau ada 30 ekor. Ini adalah packing 30 ekor. Jadi satu kotak ada 30 ekor. Jadi kita packing.
Dia punya ekor orange.
Oke, sahabat kicau, jadi kita selesai packing dan waktunya untuk pengiriman barang.